Tigangan ni ay. Lami kay magkaon og ice candy ba? Lami hindi paningot na ko ba? Inday! Oh! Papalita sa akong ice candy be. Sa muka, oh! Ikaw di ay! Napakoy gihimo. Abay, kwarta! Oh. Oh, dara oh. Sige, babay! Muka. Sa muka, aning kuya, oy! Ramanog sugo si kuya, oy! Taga-adlaw, sugo! Ikaw na ko, oy! Kuya! Mon. Palit daw og ice candy! Oh. Okay. Oh. Unsa man ni? Mo ka na imong giingon. Ice unya candy. Oh, mo ni oh. Ice. Unya candy. Oh. Mo na imong giingon. Bantay ka! Ingno dito. Sige. Mato ko kay kuya. Kung kasaban ko, bunalon-bunalon di ka. Oh, sige. Mo na imong giingon. Bantay lang ni si Angkol. Kung tama ba ni makapisting jud sa ako ron. Ano ko, oy? Hay sa mukha ni, oy. Unsa man? Dali sagod! Sige! Ano mong gisogo? Tama na. Ice candy! Dali sagod, sulod sagod. Kun ko ice candy, dili ice og candy. Nagingon ni Angkol. Unsaon man nato naron? Nimo. Nagsugo. Lagi pang nugo lagi. Putang ice o. Ah, di na jud ko kainom og ice candy. Ice man na, pero di man maukirag ice water. Ay, di man ice water. Ice candy ang datong ganahan.